Divin tro for osi, hein. Pa pe bizin sa kantite delo la, si divin la pa ti enn divin sa kantite for la. Ale, nou rapel ki, compte tenu de l'alliance ki ou finn konklir avek L'Union Maurice, e mintnan, donk, se L'Union Reform, ou pou nimero 2 de Nando Bodha diran les 2 ans et demi, les premiers 2 ans et demi d'enn manda an ka de viktwar, se bien sa? Ou kone, nou desid, se pa sa. Se sirtou, nou desid lor enn partaz. Bon, les mwa mo explik ou premierman kifer nou al dan enn lalians, hein. Mo krwar li inportan ki tou bann oditer konpran nou decision making, kouma nou desid pou al dan sa direksion la. Au-delà de être plus humble et aussi de faire des concessions et des compromis, ena lefet brital ki kan nou met nou 60 kandida ki nou pe avoy dan bann 20 sirkonskripsion pou al travay, pou koumans met tou nou striktir an plas pou kapav lager eleksion zeneral, nou koumans gagn bann, alon dir bann reprezay, sa enn, an fonksion ki ena bann kandida inn et, kouma dir, zot vinn ver bann kandida pou propoz kas, pou dir zot koumsa, be la, li la, si donn twa tan kas, pa poz kandida dan Reform Party, sa se enn. Nou gagn omwin sink ka koumsa ki'nn raporte a nou. Bann dimoun la pa aksepte pran kas la, hein, me zot vini, zot vinn dir, be get ki pe arive. Deziem, nou ena de madam ki enn ladan, li'nn koumans gagn bann persekision dan so profesion, e li enn dantis de profesion. Ena enn lot ki so madam enn doktores, inn transfer li, inn avoy li dan lesid, be mo pe kalkile, be ki pou arive zour nomination day? Ki pou arive zour nomination day si ou ariv, kouma dir, dan sa ler kot pe bizin ale pou al fer depo de kandidatir, e ou trouv bann laboutik aste vande pe pase? Ena bann dimoun ki pa kone kouma inn gagn kas dan Moris, zot vinn bann miltimilioner overnight, e ki zot pe al aste kandida aster pou anpes poz kandida kont de gro blok ki ena. Me mo'nn panse, mo dir, get sa, enn, nou kapav gagn problem zour nomination day an fonksion nou bann, e sirtou bann kandida ki pe fer bien, hein, zot bann target. Deziem, aster kan nou trouv, ale, alon dir nou'nn resi anrezistre zour nomination day, me ki arive si ou gagn kat, sink dimoun ki al retir zot kandidatir? Parski donn nou enn peryod sa, ant le 22 oktob, mo krwar 3 zour, si bann dimoun ena bann retre de kandidatir, be nou pou retrouv nou dan enn sitiasion kot nou ena mwins de 60 kandida. Me nou bizin pran enn desizion lor la, antan ki enn parti ki pe anvi amenn sa 80 reform la, ek nou 20 reform ki nou propoze, e plis lor la, nou anvi sanz enn sistem dan nou pei. Anplis, mwa, pou mwa personelman, mintnan, antan ki lider di Reform Party, kan nou biro politik pe diskit tou sa, mwa, mo pe panse ki inn ariv ler, kouma ou dir, pou met inpe delo dan divin, inn ariv ler pou fer konpromi, inn ariv ler pou montre imilite, inn ariv ler pou ki dimoun aret ena sa persepsion la, ki Roshi Badin arogan. Wi, wi, ti pou dir ou enn garson, ou enn dimoun, ou enn boug intelizan, Roshi Badin. Pou seki boukou konsidere kouma enn zafer lozik, parski le de parti, Reform Party e L'Union Maurice, toulede ti pe chevauch le mem tem, setadir ni Pravin ni Navin. Donk, ou finn realiz tousala inpe tar, non? Non. Parski nou, nou panse ki nou 60 kandida. Si mo ena 60 kandida solid, e ki mo panse vremem nou kapav al dan enn eleksion zeneral, kouma mo'nn dir nou pou fer li, san ki bann la vinn aste nou bann dimoun, vinn persekit nou bann dimoun, vinn, alon dir, met enn sort de karot oubien enn baton divan nou bann dimoun, me definitivman, mo ti pou al avek le 60 kandida. Me konpran bien ki nou pe koz bann zenn profesionel ki ar nou depi enn bon bout tan, ki pe rod fer lemie ki zot kapav pou zot pei, me selman zot ena fami, ena fami travay dan gouvernman, zot ena, enn la mo pe dir ou pe persekit so madam, mazinn sa dimoun la so leta dam, e kouma li kontigne al dan enn sistem kot li pe al poz kandida dan enn eleksion zeneral, e mazine ki arive dime si li perdi osi, ki dimoun pou fer li. Me tousala dan sa kontex la, ki mwa mo trouve ki bizin rant dan enn sema kot nou kapav, tou dimoun protez ledo so kamarad e ki nou enn alternans ki kapav al anpes Navin Ramgoolam repran laplas de Pravin Kumar Jugnauth. E kan Pravin Jugnauth li revini, sa osi se inakseptab. Ni Navin, ni Pravin, be anmemtan, ni Paul, ni Xavier. Parski nou dir bizin sanz enn sistem dan sa pei la, vreman ti. Sa sistem la, obligatwarman bizin sanze si bann Morisien ena anvi viv mie, viv bien. E si zot ena anvi reamenn enn sertenn lazwa, enn sertenn prosperite, be Jugnauth bizin ale, sa tou dimoun pe dir mem, Me de lot kote, fode pa ki gagn boulvar ouver a Navin Ramgoolam ki li, li kapav vini. Mo poz ou lakestion, zordi si pena Linion Reform, si nou, nou pa'nn fer sa bann konsesion la, nou pa'nn fer sa lalians la, be ki opsion Moris ti pou ena? Ki opsion di pei, de tou le sitwayin morisien? Savedir kan ou tir Jugnauth, ou oblize remet Ramgoolam. E kan ou ti tir Ramgoolam, ou ti remet Jugnauth. E sa zwe la inn kontigne depi 50 bann lane. E ti mama Duval pou trap kalson Jugnauth, ti mama Duval ti trap kalson Ramgoolam. La Bérenger trap kalson Ramgoolam, ki limem ti dir ou pa bon, li'nn perdi eleksion akoz li. Sinon, avan sa, Bérenger trap kalson Jugnauth. Alor, sa kat fami la, se enn kartel politik ki zot inn kontrol sa pei la depi plis ki enn demi siek. Morisien inn oblize vot dan sa manier la. Zordi, par lagras de Die, Morisien inn gagn swa. Morisien, Morisienn inn gagn swa. Linion Reform, azordi, avek sa lekip ki'nn kree la, se enn swa a sa dinasti Jugnauth la, ek dinasti Duval ansam, e de lot kote, Bérenger ek so dinasti ki li, li pe rod kree, ek Ramgoolam avek li so dinasti, so papa ek li. Alor, kat fami ki'nn kontrol le pei pandan plis ki enn demi siek, ki zordi Morisien bizin vot kont sa. Zordi, Roshi Bhadain. Me ou kone, ou oblize fer bann konsesion e bann konpromi. Se sa ki mo'nn dir ou, bizin aprann limilite e osi aprann met dilo dan ou divin. E mo'nn aksepte fer li pou le bien du peuple mauricien. Pou le bien du peuple mauricien. Mo'nn aksepte fer li pou le bien d'enn zanfan morisien, pou li pa kit sa pei la, li ale, e pou sa soufrans ki so mama, so papa, so granmer, so granper pou sibir kan sa zanfan la, dime nepli devan zot lizie, li bizin get lor video call. Parski li dan Kanada, li dan Lostrali, li dan Lixanbour, li dan Langleter. Be sa, pou mwa, ki inportan. Se pa seki Roshi Bhadain pe panse de Nando Bodha, ki pou vinn mo overriding. Ou ti pe dir ki Nando Bodha pa, anfin, ki pa kapav prezant Nando Bodha kom Premie Minis. Be, mo pe fek dir ou, ou oblize fer konsesion e konpromi si ou anvi anpes sa de la, Ramgoolam, Jugnauth, reste. Amwin si ou anvi Ramgoolam revini e Jugnauth ale, ouswa ou anvi Jugnauth reste, Ramgoolam fini par la mem. Be, si ou anvi sa, lerla ou al vot bann la. Pena okenn problem. Mo va kontigne mo lavi antan enn profesionel, mo ena mo fami, mo madam, mo bann zanfan, mo ena mo profesion, mo pena enn problem, mwa. Me konpran mwa bien seki mo pe dir ou. Kan mo'nn pran enn desizion pou al dan sa direksion la, ou pe dimann mwa ki mo panse de Nando Bodha, ou pe dimann mwa kifer mo fer enn lalians. Me mo rapel, lor sa mem plato la, avek boukou dimilite, ou ti dir mwa koumsa, be ou panse ou pou gagn eleksion si ou al tousel. Ou ti dir mwa sa. Mo ti poz ou lakestion. Be pa zis ou, lor terin isi, mo zwenn boukou dimoun kouma mwa. Mo mars enn sime, be mo zwenn 20 dimoun, 10 ladan dir mwa, be ou bizin al dan enn lalians, ou pa pou gagne tousel. Mo zwenn lot 10 dimoun la, li dir mwa, fode pa ou fer lalians, fode ou al tousel. Me mem le piblik morisien, li mem li mitize sur le fait ki si mo pran 100 dimoun lor sime la, mo met li dan enn lasal isi, dan Top FM, mo poz lakestion la, be ou pa pou gagn 100 dimoun ki dir ou al dan tel direksion, ou al dan tel direksion, hein. Parski sa zafer la, se enn zafer ki ena dimoun, sakenn ena so lopinion. Me sesi di, mwa, antan ke enn dimoun ki pe get pou le pei, enn lider enn parti politik, enn aspiran pou le pos de Premie Minis, pou roul enn pei, pou diriz enn pei. Ou bizin pran bann desizion difisil kan ou roul enn pei. Ou dakor ar mwa? Ou bizin pran bann desizion ki pa neseserman le best case scenario pou ou. Ou oblize sa. Se sa ki fer ou vinn enn lider ki roul enn pei. Me dan se ka la, mwa, mo'nn trouve ki nou bizin al dan sa direksion la, parski sa persekision ki bann la pe mete, kantite zot pe fann larzan partou, ena dimoun ki pa ti ena nanye, kouma, anfin, enn fason de parle, kouma dir, bann dimoun touni, ou pe trouv zot zordi, kouma dir, pe al met loto partou dan bann sirkonskripsion, pe al met tou kalite zafer, me kot sorti sa? Kouma zot pe kapav vinn aste nou bann dimoun dan sa manier ki zot pe fer la? Kot kas la sorti sa? E la, ce n'est que le début. Nou pankor ariv nomination day la. Mazinn ou ki pou arive zour nomination day, Ki pou arive apre Nomination Day, kan pou koumans ena baz partou? Parski nanye pa'nn sanze, ti amenn gran gran lalwa dan parlman, me nanye pa'nn sanze, pou ena baz partou, ou pou ena counting ki, seki mo pe konpran la, pou fer parey kouma avan, setadir pou real dan enn sel lekol, sarye bwat lor kamion pou amenn laba. Be mazinn ou ki kantite vizilan ou bizin ete. Be si mo pena sa kantite dimoun ki konpran kouma sa pase politikman, zour eleksion, kan pe sarye bwat, kan bizin al dormi dan lekol, kouma met sele lor bwat. Mo la, zordi, ou dir mwa, ena bann dimoun kouma Rama Valayden, bann dimoun kouma Nando Bodha, bann dimoun ki sevrone, kouma dir, dan sa domenn la, zot inn fer boukou eleksion dan zot lavi, li ede. Ou dakor mwa ki li ede. Sirtou si ou al dan enn sitiasion kote ena bann sistem trike, ena tou kalite zafer, lerla ki ou pou fer? Ou pou al fer petision elektoral pou 5 an ankor? Be letan sa, lot gouvernman la inn fini rantre, e lepep ki pou fer? Kan lepep pou gagn zistis lerla? Me tou sa la, se bann konsiderasion dan mo latet. Se non selman an term de prezante le kandida, dale tousel, ou krwar mo pa ti kontan al tousel, ou krwar mo pa kontan met 60 kandida Reform Party e gagn gouvernman par nou e al roul pei par nou? Biensir ki mo ti pou kontan 60 top guys, top women, top men ki pou ale pou al sanz lepei dan model la. Me selman, bizin realis osi. E bizin aksepte, ou kone, ena enn dialog an angle ki dir stoop to conquer. Stoop to conquer. Se seki mwa, mo'nn desid pou fer. Stoop to conquer. E le biro politik du Reform Party inn pran ladesizion pou al dapre seki nou Lasanble Delege ti dir. Nou Lasanble Delege ti dir, get sa, nou pa pou al ar bann parti tradisionel, nou pou al sel ou avek nouvo. Be nou desid pou al Linion Reform. Les nou get enn video. Sete il y a 2 mwa apenn, Roshi Banin, get ki ou ti dir, si larezi kapav pas lavideo nimero 1. Mo kone ki mo'nn dir. Pa pase, pa problem, hein. Sa, donk, kouma nou pe dir, le tour d'horizon de l'actualité. Dan ou konferans de pres, a enn moman, ena kestion finn poze an se ki konsern le diskision avek Linion Moris. Ou konfirme ki ena diskision, ankor ena ou pa? Wi, ou kone, mo ena bonn relasion avek José Moa, mo ena bonn relasion avek Rama Valayden, nou res an kontak toultan, mo bizin dir. E mwa, mo'nn dir Rama, si li interese, pran so lekip, vinn join nou, nou dakor. Me ena sertenn soz ki le biro politik du Reform Party inn deside, inn diskite, pa pe kapav al fer konsesion lor la. E mo pa bizin pas par kat sime, nou dakor pou fer enn travay ansam avek boukou de personn dan Linion Moris, lafason don bann la, kouma dir, pou vinn azout enn valer. Me nou pa kapav al partaz pos Premie Minis avek Nando Bodha, pou la sinp e bonn rezon ki lerla nou pa pou gagn eleksion. Samem tou. Ah wi? Se seki Reform Party, so biro politik deside, wi. E mo'nn dir sa Rama Valayden, e li dir mwa li pe konsidere, e li pou vinn ver mwa. Ou trouv Linion Moris pe ale san Nando, se sa ki ou pe dir la? Non, mo pa kone. Sa se, kouma mo'nn dir, get sa, ena boukou dimoun dan Linion Moris la, zot bizin diskite ant zot, zot bizin pran desizion bann la, sinon. Get sa, si nou ti pou kapav gagne avek Nando Bodha, mo ti pou al delavan. Be nou pa pou gagne. Se seki dimoun dir nou lor terin. Mo'nn demande, hein. Tou reynion ki nou'nn fer, mo'nn demande, mo'nn poz kestion la, mo'nn dir dimoun lev lame, mo'nn met enn poll lor mo paz Facebook kot ena 225 000 dimoun. Me se bann dimoun ki dan mo kote, hein, parski lor mo paz. Me mo ti anvi kone ki mo dimoun panse. Non? Alor, mo'nn fer sa, e kan nou pe gagn bann rezilta, e mo'nn dimann biro politik du Reform Party, seki zot inn dir mwa, mo'nn dir sa mem avek Linion Moris. Mo pa'nn kasiet nanye. Donk, wi pou Linion Moris, me Me Bodha pa kapav fer Premie Minis, parski nou pa pou gagn eleksion lerla, samem tou. Pa kom Premie Minis. Boukou zafer inn sanze antretan, anfin, an pe de tan. Non, ou pe dir mwa boukou zafer inn sanze. Mo'nn explik ou. Mwa, mo pe dir ou, mwa, mo'nn sanze. Mwa, mo'nn sanze dan mo apresiasion de soz, parski mo trouve ki tousel osi, nou pa ti pou kapav gagne, kan bann la pe vinn aste nou bann dimoun, kan bann la pe persekit nou bann kandida pou pa met zot kandidatir zour Nomination Day. Me kouma nou ti pou gagne nou lerla tousel? Se larezon ki fer mo'nn pran ladesizion pou al dan enn lalians avek Linion Moris, e les mo dir ou, enn lalians a par egal. Linion Moris, antretan, pa bliye, li'nn ralie boukou lezot dimoun ansam. Ou ena Patrick Bellecourt, ou ena Sheila Bunwaree, ou ena, biensir, LPM, ou ena Valayden ek so group, se enn koalision. Me nou, nou fer enn lalians ki 50 poursan Reform Party, 50 poursan se Linion Moris avek tou sa bann dimoun la. Akoz samem lot zour, nou trouv kat dimoun kot nou pe asize, kat dimoun kot bann la pe asize. Le nomb de tike, nou partaz li egalman, 30 tike isi, 30 tike laba. E kan nou ariv lor zafer Prime Ministership, be, Nando Bodha, li le et Premie Minis pou 2 zan edmi, e swa mo aksepte, ou mo pa aksepte. E si mo pa aksepte, mo retourn dan enn sema kot mo bizin met 60 kandida al Reform Party sel, avek sa bann problem ki mo pe dir ou, ki bann la pe aste nou bann dimoun, ki pe persekit nou bann dimoun, e ki finalman mo kapav retrouv mwa zour nomination day san 60 kandida, mwins ke 60 kandida. E mo kapav retrouv mwa apre nomination day avek bann dimoun ki retir zot kandidatir, ki deziste. Lerla ki kalite lider mo ti pou ete, si mo get zis pou mwa, an term ki mwa, mo anvi al lager pou Premie Minis 5 an, me mo pa get pou parti la, mo pa get pou pei la, mo pa get pou sa zanfan la so lavenir, be lerla ou ti kapav vinn dir mwa kouma ki mo pe pran bann desizion dan enn fason ki pa korek, parski mo pa pe le fer konsesion, mo pa pe le fer konpromi, mo pa pe le, kouma dir, vwar lesoz dan enn lot lanvergir. Me mo'nn aksepte fer li, mo'nn aksepte vinn boukou pli inb dan lapros ki mo ti ena, konpare ar seki mo'nn dir ou lot zour, kifer, parski lasitiasion, ladonn inn sanze, e ena 20 zour, 20, konbien de zour nou reste? 25 zour pou enn eleksion zeneral. Si ti ena ankor 2 zan, be nou ti ava kontigne negosie, nou ti ava gete. Si pa nou pou al partaz Premie Minis, sa pa partaz Premie Minis. Me enn kondision, les mo explik ou an tout transparans pou ki lapopilasion kone. Kan mo'nn demann pou, kan, bon, finn ena kontak ki'nn etablir par enn personn intermedier, kan kontak inn etablir, finalman, kan inn vinn lor sa zafer negosiasion, nou'nn zwenn, e finalman, nou'nn dir ki nou pou partaz tou egal. E kan nou'nn dir sa, be, Nando Bodha inn dir mwa koumsa, ki li, li pou prefer fer Premie Minis premie, pou bann rezon evidan. Li'nn anvi koumanse ek nou fini. Premie zafer ki nou'nn koze, se nou 80 reform. Nou 80 plis 20, 10 ki mo'nn fini dir, 10 nou pou dir apre nomination day, 80 plis 20 reform. Sa, dan sa aranzman, le dokiman ki a ete signe, Linion Moris, Reform Party, pe al fer lafidavit ansam lor sa 80 plis 20 reform la. Sa, sete mo premie, de premie konsiderasion. Pa Prime Ministership. Sa ti mo premie konsiderasion. E Linion Moris osi inn dir ki bizin met so program e so Code of Conduct, ki nou'nn dakor, sa trwa dokiman la, pou anexe avek lafidavit ki tou le kandida de Linion Reform, le 60 kandida pou fer. Bien bon, premie zafer. Deziem zafer aster. Ale, mo kone ki ou pou al long lor la, Roger Baden, ena zis kelke, 2 minit avan ki nou bizin mark enn poz. Bon, mo pa oule deranz ou. Les mo poz ou trwa kestion, nou pou vinn lor le detay de lakor. E dayer, mo ti pou demann ou, dayer, eski lakor, se pa davantaz an faver di Reform Party? Enn kestion, me taler nou evok sa, me eski dan sa lakor la, pena kanmem enn ti konsiderasion dan le sans ke sa ogmant ou sans, ou petet bann lezot ki ena plis de sans det eli, donk ogmant zot sans o zeleksion? Me nou sans ogmante grandman, wi, absoliman. Se larezon ki fer nou rant dan sa laranzman la. Parski si nou pa ti pou ogmant nou sans, be lerla, li pa vo lapenn ki ou al dan lalians. Me mo kapav dir ou, zordi kan ou pe get bann kandida ki tanto nou pe zwenn la, 8h30, pou finaliz sa, anfet, inn fini finalize, me tanto nou pe zwenn tou le 60 dimoun pou nou kapav koz ar zot, e apre, pou ena enn prezantasion ki nou pou fer, enn evennman ou le 60 kandida. Me ou get sa lekip la, ou gagn sok. Parski se pa zis enn lekip la, se plizier ekip ki vinn ansam dan enn koezion avek enn sinerzi pou al delavan. Ofet, se sel alternatif ki Morisien ena. Si ou pa le Navin, ou pa le Pravin, ki ou fer? Be se Linion Reform. Obligatwarman, se koumsa. Nando osi. Be definitivman, pena bare. Pena bare. Mo krwar slogan la pou bizin pena bare. Parski, mo pe dir ou, ou pa le Navin, ou pa le Pravin, be ou pena okenn lot swa. E nou donn sa popilasion la enn swa. Nou donn sa popilasion la sa opsion ki zame li pa'nn gagne dan sa form la, avek sa kalite lekip la. Premie fwa sa inn leve depi lindepandans ziska zordi la. Pa dir mwa kan Bérenger ti al tousel, se pa ki ete, sa li pa parey ditou la. Nou ena enn lekip formidab ki tou sa bann profesionel la inn vinn ansam pou kre sa dream team la, pou nou kapav al gagn sa eleksion zeneral la. Si dimoun konn vote, si dimoun konn reflesi avan li vote, si dimoun inn konpran ki pandan tou sa 50 an la, zordi li trouv li dan enn pozision kot so zanfan pa pou res dan sa pei la, kot Banglade, Nepale, Malgas, Indien ki pe vinn pran plas Morisien isi, e ki Morisien la, li, li pe bizin al deor, ki bann Morisien ki pe reste lor metadonn, lor sintetik, se sa ki Jugnauth Ramgoolam, Bérenger Duval inn amene pou ou. Ale, avan nou mark lapoz, Roger Baden, toultan kan ena bann lalians, ena touzour bann mekontan, ena touzour bann problem ki leve. Ena problem pe leve? Definitivman, mo bien, bien sagrin ki ena bann kamarad parmi nou. Mo dir ou, nou fini fer nou lalis 60 kandida, nou fini met dimoun dan sirkonskripsion. Ena bann kamarad ki koumans travay depi bien, bien avan. Mo pou donn ou enn lexanp, mo pran enn sirkonskripsion, par exanp, mo sit enn lexanp, sirkonskripsion nimero 1. Nou ena trwa dimoun formidab ki travay laba pandan boukou, boukou dane. Aster, dan nou bann negosiasion, pe trouve ki sa trwa la, anfin, mo pa pou al dan le detay isi, me zot pa pe kapav tous et kandida. De lot kote, ou ena bann kandida ki, kote Linion Moris, zot fini earmark pou et kandida. Be bizin fer konpromi. Me de lot kote, kan li ariv dan enn lot sirkonskripsion, be lerla, nou bizin fer tou sa lexersis la tre vit. Nou oblize mark lapoz pou le top horaire, nou retrouv zot dan kelke segonn e nou pourswiv ladiskision. Mersi. Zoom Extra. Téléchargez notre application Top FM Radio sur App Store, Play Store et sur aussi Huawei App Gallery. Top FM Live TV, une grande première. Vivez en temps réel la première radio TV de Maurice. Découvrez notre studio, nos animateurs, vos hits musiques préférés en clip et l'info complète, factuelle et crédible. Presenting Girnar Detox Desi Kawa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Mado, only beauty. Téléchargez notre application Top FM Radio sur App Store, Play Store et sur aussi Huawei App Gallery. Top FM Live TV, une grande première. Vivez en temps réel la première radio TV de Maurice. Découvrez notre studio, nos animateurs, vos hits musiques préférés en clip et l'info complète, factuelle et crédible. Presenting Girnar Detox Desi Kawa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder. De retour dan Zoom Extra, nou invite se Roger Badin, leader du Reform Party, me la, kouma nou kapav apel ou, deputy leader de l'Union Reform? Non, get sa, ou pe dir bann zafer, ou pe pran bann liberte, ou pe pran bann liberte pou dir bann zafer. Mo dir dan nou konferans de pres lot zour. Premierman, ou pankor les mwa explik lakor la, mem premie la. Nou dir ki nou pou prezant enn shadow cabinet a enn sertin moman done. Premierman, les mwa dir ou la, hein, pena okenn lezot lalians ki pou kapav prezant ou enn shadow cabinet avan. Nou, nou pe dir dimoun an tout transparans, kan ou pou al vote pou le prosenn eleksion zeneral, ou pou kone kisannla ki pou okip ki pozision dan enn gouvernman e ou vot pou sa gouvernman la. Bann lot de lalians la pa pou kapav mem vinn dir ou sa. Bon, sa se enn soz, mo fer enn aparte desi. Me les mo dir ou aster. Lakor ki nou'nn fer, kouma mo'nn dir ou, sete a par egal lor tou zafer. Alor, pena lot kote Linion Moris avek tou seki ena ladan, so Rasanbleman Morisien, so An Avan Moris, so parti de Rama Valayden avek Les Verts, tou seki ena ladan. De lot kote, Reform Party, 50-50, tou zafer 50-50. Me kan mo'nn bizin fer konsesion ki mo'nn bizin fer, se lor pos Prime Ministership ki sa osi vinn 50-50, parski li pa kapav pa 50-50. Me kan Nando Bodha dir mwa ki li, li interese fer premie, kot li anvi koumans travay la ek linplemantasion de 80 plis 20 reform du Reform Party e le program de Linion Moris e so kod de kondwit, mo dir, bon, be, ok, si to pe dir mwa sa, be, lerla, nou biro politik, li, li'nn met enn kondision ki si nou retrouv nou avek enn mazorite de siez dan lopozision, be, se Roshi Bhadain ki lider lopozision pou 5 an. Parski pa bliye, ou pa pe zis lager pou Premie Minis. Kan ou dan nou sistem westminsterien, kan dimoun vote, li pe vot depite dan so sirkonskripsion. Dimoun ki pou gagn plis ki, anfin, dimoun, lalians ou parti ki pou gagn plis ki 30 eli, so lider pou vinn Premie Minis. De lot kote, si li gagn mazorite de siez dan lopozision, so lider vinn lider lopozision. Me nou, nou tom dakor ki si nou pran gouvernman, be 2 zan edmi Nando Bodha pou koumanse, e mwa mo pou termine 2 zan edmi. Me par kont, si nou pa'nn pran gouvernman, me nou pran lopozision, be lerla se Roshi Bhadain ki pou fer lider lopozision pou 5 an. Mo'nn dakor lor la. Se sa, pou mwa, ki avek boukou dimilite, mo'nn aksepte. Kifer mo'nn aksepte? Se parski mo trouve ki Reform Party, nou met nou 60 kandida ki nou ti fini mete dayer, me sa kantite persekision, sa kantite aste vande pe deroule la, be nou pa pou kapav garanti ki nou al dan Nomination Day, ki personn pa'nn sove, personn pa'nn et aste, personn pa'nn et persekite. E mem si nou'nn resi anrezistre zot, be ki arive apre? Sa presion ki pou ena lor zot la. Pou sela, e plis lor la, ou rant dan enn eleksion, kouma mo pe dir ou, bwat pou sarye dan kamion pou al kit dan lekol, parey kouma inn arive dernie fwa. Par kont, zot inn dir ki pou esey gard li dan lekol, si mo pa tronpe. Non, seki mo konpran, seki zot inn dir, premie ti dir same day counting. Lerla ou gagn bann dimoun kouma Xavier Duval ki inn al obzekte pou dir kouma ki non, dimoun pa al kone kisannla inn vote, sepa ki zafer. Lerla finalman, inn dir kouma ki, ale, ok, opsion la, se gard bwat la dan sa lekol kot inn vote la, li pa bouze, bwat la res an plas, selman met tou dimoun dormi laba dan sa lekol la, landime, savedir landime matin, lerla pou fer bann balo de san, hein, pou melanz tou ansam, pou pa kone ki klas ki dimoun ti al vote, e lerla pou konte dan sa lekol la. Sa, sete deziem opsion. La, seki mo pe konpran, malgre ki ofisielman pankor dir li, seki mo pe konpran, seki Reform Party e Linion Moris pe konpran, setadir Linion Reform zordi, seki zot pou kontigne ek sa mem sistem, pran bwat la, met dan kamion, al kit dan lekol. Be lerla, aster, nou bizin ena dimoun, nou bizin ena sifizaman de resours imenn pou nou vizilan, pou nou veye ki Bangladesi pa pe al vote, pou nou veye ki bwat pa disparet, pou nou veye ki pa servi T-square dan sa manier la, pou nou al tcheke, tansion zot pe remet computer room, tou sa bann zistwar la. Nou bizin al gete ki pe arive, ki pa pe arive. Be pou sa, bizin ena boukou dimoun ki pe travay. Be zordi, kan nou dan sa format Linion Reform la, e nou ena tou sa dimoun la, nou ek sa lexperyans ki ena pou, avan get pei, kouma pou roule, dirize divan, premie, ou bizin gete ki pou deroule zour eleksion la. Si se eleksion la, mem zot fini trike eleksion la, be ki ou pou fer lerla? Be bizin ena sele lor bwat, bizin met dimoun dormi dan lekol, bizin ena dimoun ki rant lor kamion ki pou sarye pou ale. Nou bizin ena accounting agent. Tansion kan pe konte, ou pe trouv pe met bar la lot plas lor tablo laba. Kan pe get sa papie la, sa kote la, lakrwa la, lot kote, bizin lakrwa la, sink kote la. Bizin dimoun pou vizilan. Me konpran bien, accounting agent. Mazine konbien klas ena dan enn sant de vot. E mazine si ou ti pou fer li individielman dan sak lekol, konte konbien counting agents ou ti bizin. Be ou pe koz de santenn e de santenn de counting agents, de polling agents osi. Aster ou bizin dimoun travay lor latab, aster ou bizin dimoun ki pou al tir dimoun pou al fer vote. Non, non, tousala ou bizin konpran kifer nou'nn al dan sa direksion la, nou biro politik deside. E kan ou pe dir mwa kouma, kifer mo aksepte, ou'nn montre enn zafer taler la ki mo'nn dir lor Nando Bodha, an fonksion ki nou dakor fer enn lalians ar Linion Moris, kan mo ti vinn lor ou plato avan, me mo pa dakor ki Nando Bodha fer Premie Minis parski nou pa pou gagn eleksion. Be mo kapav dir ou, si nou ti al tousel dan model ki nou pe koze la, nou ti pou gagn eleksion la, avek tou seki mo pe explike dan manier ki mo'nn explik ou ki pou deroule la. Akoz sa ki nou bizin pran enn desizion. E sa desizion ki nou pe pran la, se ki nou kre nou sinerzi, nou kre, nou donn noumem sa opsion la, e nou al devan lapopilasion, nou montre lapopilasion ki ou pa kapav remet Navinchandra Ramgoolam, ou pa kapav kontigne ek Pravind Kumar Jugnauth, e si ou ena anvi enn alternans, ou ena anvi enn nouvo zafer, ou ena anvi sanze mam, ou ena anvi sistem la sanze, be ou oblize al dan direksion ki nou pe dir ou. Ale, be wi, sa, Roshi Bhadain, Nando Bodha, pena bare, nou al divan. Lopsion Nando Bodha, Roshi Bhadain, inpe kouma Yitzhak Shamir, Shimon Peres, donk, eski li pe pran? Mwa, mo pe dir ou, depi ki nou'nn fer sa lakor la, nou'nn gagn boukou seans travay, e zordi tanto, pou koumanse, nou bizin finaliz lalis de kandida. Me sa ki ou pe dir mwa, Nando Bodha, pa bliye ena enn lot dimoun, ena Rama Valayden. E Rama Valayden, se enn dimoun ki toultan, li si ti prezan, hein, nou zwenn, nou koze dan tou zafer, me konpran bien ki nou ti dan Avengers ansam. Pa bliye konbien zafer nou'nn fer lepep trouve, mwa avek Rama Valayden, dan Avengers. Dayer, sa nou Avengers la, mwa, mo ti mete sa, Rama pou dir ou. Me kan nou ti fer sa dan lakour Moka, lerla ki Morisien kone ki Safe City, so bann footage gard enn mwa. Lerla ki Morisien al kone ki'nn deroule dan STC an term ami danfans ek bann kontra ki'nn done, tousala. Lerla ki bann zafer AV Techno World, Bo Digital, lot, tousala. Lerla al dekouver zafer Pack and Blister, kisannla involve dan Prime Minister's Office, kisannla ti pe avoy email, ki'nn aste bann ventilators ki pa'nn kapav servi. Fode Morisien pa bliye tousala. E tousala nou ti travay kado, pro bono, pandan 6 mwa. Alor, ena Rama Valayden so input dan sa formasion de Linion Reform la osi, fode pa ki nou bliye li. Aster nou bizin aksepte lezot zafer osi. Par exanp, nou ti travay ansam ek Patrick Bellecour. E zordi, Patrick retrouv li dan sa Linion Moris avek ki nou, nou'nn al partaz egal pou nou al sov nou pei. Me mo pou dir ou, tou dan, kouma dir, kan nou'nn pran sa desizion la, nou'nn zwenn, be pa finn ena okenn animozite, pa finn ena okenn, kouma dir, aryer-panse. Tou de swit, nou tou ansam, nou'nn trouve ki wi, bizin enn Bondie ki'nn deside ki sa bizin fer dan sa manier la e ki nou bizin al dan sa direksion la pou le bien de ce peuple. Me si sa Bondie la, so ve, so plan, se sa, be nou bizin al dan sa direksion la. E nou'nn ale, ke se swa Patrick Bellecour, ke se swa Rama Valayden, ke se swa Nando Bodha, ke se swa Roshi Bhadain, ke se swa Geraldine Geoffroy, ke se swa Riyad Subrathie, ninport, tou sa bann, Sheila Bunwaree, tou bann dimoun ki ladan, Sylvio Michel, et cetera, tou bann dimoun ki nou kone, ki ena anvi zafer la arive, be Bondie inn fer li ariv ziske la. Aster, lepep ena enn deziem parti a zwe. Si ce peuple ne veut pas de sa alternans la, be so swa se remet Jugnauth, e li kone ki pou arive. De lot kote, li ramenn Navinchandra Ramgoolam, be sa, ce sera la pire des choses encore une fois. Parski mo dir ou kifer, sa pep la bizin pa bliye kifer an 2014, li ti tir Navinchandra Ramgoolam. E se depi la desizion de ce peuple pou tir Navinchandra Ramgoolam e pa met li ek Bérenger gouvern pei la, parski zot telman danzere, apre sa, inn al dekouver so kofor ek 220 milion. Sa kofor la, tou dimoun dan Moris inn trouve sa ek so lizie. Zordi, ou remet Navinchandra Ramgoolam laba. Kifer mo pe dir sa? Dimoun dir mwa ou koz kont Ramgoolam plis ki ou pe koz kont Jugnauth. Les mo dir ou kifer, parski Jugnauth pa pe gagne li. Se ki bien, se ki ou mem poz kestion, Jugnauth pa pou gagne. Non, mo pe reponn. Parski Jugnauth pa pou gagne. Jugnauth inn fini lor sime ale. Pardon? Ou fini reeli lor kart? Seki kot nou ale, kot nou pe marse dan le kat kwin de lil, dimoun pe dir nou, zot pe dir nou koumsa ki Jugnauth pa pou regagne. Me selman, fode pa ki enn boulvar al ouver pou Navin Ramgoolam par defo. Kouma nou dir an angle, by default, revinn Premie Minis Moris, ce sera la pire, la pire des choses. E linstabilite avek Bérenger, kot ou pe dir mwa zordi, ou'nn zwenn enn video, kot mo'nn dir ou kouma ki mo dakor fer lalians ek Linion Moris, me selman mo pa pe dakor Nando Bodha vinn Premie Minis. Me mo ti a kontan ki ou zwe tou bann video ki Ramgoolam inn dir lor Bérenger. E ki Bérenger inn dir lor Ramgoolam. Bann la pa devan mwa osi, bann. Non, mo kone sa pa devan ou, me selman se enn kanpagn elektoral. Pa bliye sa bann mo la, danzere. Hein? Enn danze pou sa pei la. Vire mam, tou seki ti pe koze sa lepok la. E kan Ramgoolam, li, sak kou li vini, li vinn dir ou, MMM se pouvwar, pouvwar, pouvwar. Inn ariv ler pou met dan poubel de listwar, tou sa bann zistwar la. Pa bliye ki apre zot eleksion 2014, sakenn met tor lor so kamarad. Rekin Moustas, ou'nn bliye Rekin Moustas? Aster la, zordi, kan sa de figir, nek get sa de figir, pa get zot bann makiyaz. Non, mo pe dir, pa get zot bann makiyaz, nek get sa de figir la, ou dir mwa si sa reprezant le sanzman. E plis lor la, zot met Ashok Soubron ladan. Kifer zot amenn Ashok Soubron, ou kone kifer? Parski sa de figir la, se de figir ki'nn vieyi depi 2014. E 2014, li ti fini et rezete par lepep. Sa de figir Ramgoolam, Bérenger la, ti fini rezete par lepep an 2014. Si zot ti reprezant ou lamem soz an 2024, zot pa ti pou kapav met Lalians di Sanzman. Kifer? Be, se pa enn sanzman sa. Sa se lalians pena sanzman. Lalians pena sanzman. Alor, si inn amenn Ashok Soubron, inn anbet Ashok Soubron, inn met li asiz la. Akoz sa mo trouv zot inn gagn tou sa lager la lor Kougan Parapen, tou sa la. Ek tou zot bann terziversasion. La, zordi, ou pe dir mwa koumsa, ki, kan zot pou rant dan enn gouvernman, ou trouv enn gouvernman Soubron, Bérenger, Ramgoolam diriz pei, ou? Me mil fwa ou gagn Nando Bodha, Roshi Bhadain. Ale, Roshi Bhadain, Roshi Bhadain. Sa trwa laba la. Seriezman. Donk, pou ou zordi, se lalit li ant Lalians di Sanzman e Linion Reform? Me definitivman. Si mo konpran bien seki ou pe dir? Definitivman. Parski get sa, sa akt de traizon ki Duval inn fer la, inn fer tou dimoun gagn gou amer dan zot labous, ki zot ti deza ena enn gro, kouma dir, bizin dir, problem ar remet sa gouvernman la, parski tou seki inn arive dan sa 5 an la. A koumanse par Wakashio, so zestion, ki'nn arive an term tou bann kokin dan lepok Covid, ki'nn arive an term depresiasion de la roupi, kouma tou zafer inn vinn pli ser, kouma pran kas nek zete. Ou kone gouvernman Jugnauth, li ena enn zafer li, li ena enn take laba, kan ou al get Pravind Jugnauth, ou dir li kouma ena tel problem dan pei, li dir donn li kas. Ou dir, be, ena tel, donn maternity allowance pou gagn zanfan. Ou dir sa, non, donn child allowance, non, donn school allowance. Enn kan gagn 18 an, donn zanfan la 20 000 roupi. Enn donn vie dimoun kas, enn donn, res donn kas, donn kas, donn kas, donn kas. Apre, ki ariv pei la? Ki ariv lekonomi la? Ki ariv sa piti ki pe kit Moris pe ale la? Kifer li pe kite, li pe ale? Sa seki inn tom dan ladrog sintetik, pa pe kone ki pou fer la. Kifer li pe, toulezour, li pe bizin, kouma dir, al rod sintetik pou li viv? Kifer pei la inn vinn koumsa? Kisannla responsab? Tou bann institision, sa parlman la, inn vinn enn sirk. Kisannla inn fer sa? Kifer inn fer sa? Sa Labank Santral la, inn vinn, kouma dir, enn dimoun so prop tirlir. Kan li anvi, li tir kas ladan. Kifer? Kisannla inn fer sa? Kan ou get sa minister finans la, kouma inn roule, zot inn anlev sa sey det piblik la. Ou kone kan Ramgoolam vini, samem ki mo dir ou ni Navin ni Pravin. Kan Ramgoolam pran an 2005, e kan li ale an 2014, li'nn double det piblik sa pei la. Li double det piblik sa pei la. Li ti lor apepre, mo pena le sif exak devan mwa, me li ti apepre dan le 130, 140 miliar, li fer li vinn plis ki 200, sipa 50 miliar, sipa komie ti ete, kan li ale. Kan Jugnauth vini an 2014, 2015, pou vinn la 2024, li pe ale la, li'nn plis ki double sa det piblik la, inn depas 550 miliar. Be mazine depi 2005 ziska zordi, inn nek pran det, pran det, pran det, pran det, pran det, be ki'nn fer? Ki'nn fer otan det sort 100, 120, 130 miliar an 2005, an 20 an, de gouvernman, de premie minis, Navin, Pravin, inn fer sa det piblik ki lor latet zanfan morisien la zordi, vinn sort 150 miliar apepre pou li vinn dan le 550 miliar aster la. Be ki ou'nn fer ar sa kas la? Ki ou'nn fer ar sa kas la? Bizin vinn montre ki ou'nn fer ar sa. Pena enn lindistri. Pena nanye, pena vizion. Pena lanplwa, pena enn nouvo sekter, pena enn nouvo pilie de lekonomi. Ou dir mwa ou'nn fer inpe sime, ou dir mwa ou'nn fer enn pon, Ou dir mwa, enn la ti vini, ti fer bagatel dam, ki li pa'nn fer tretman plant. Zordi, kan ou pe asize, ou pe gete, be, ou poz ou lakestion, eski sa bann boug la konn diriz enn pei? Zordi, ou pe dir mwa kouma bizin amenn ankor touris, get tou seki nou ena dan sa program la. Kan nou dir ou koumsa, bizin kree enn nouvo momentum, enn nouvo sinerzi pou lekonomi morisienn. Kan nou pe dir ou kouma zordi nou pe bizin al ver bann enerzi renouvlab an term bann eolienn dan lesid, met sa partou dan lamer, South East Trade Winds. Kan nou pe dir fer Festival City, nou pe dir fer Entertainment City. La, nou pe koz an term reamenn bann proze kouma Festival International de la Mer. Tou sa bann zafer ki nou pe koze. Non, bann night markets ki bizin mete pou bann ti marsan. Me pena kontradiksion ant seki Linion Moris, me kifer bann la pa'nn fer tousala? E Reform Party ti pe propoze? Get sa, zordi ou bizin konprann zafer. Ou marye, Michael? Wi. Ou marye. Mwa osi parey. Dan ninport ki maryaz, ou pou ena bann zafer ki mars extreman bien, e ena bann zafer ki toultan pou ena bann ti tirayman, e ki ou pou bizin trouv bann konpromi ek bann solision a bann problem ki pou ena, pou ki enn sistem de konsesion travay bien, vreman ti. Me se seki nou pe fer. Nou pena ledrwa a lerer. Nou pena ledrwa a lerer. Kifer mo pe dir ou sa? Parski si nou pa, alon dir nou retir nou. A enn sertenn moman done, kan mo trouv bann la pe kokin nou bann kandida, pe fann kas, pe persekit dimoun, sa inn pas dan mo lespri pou enn fraksion segonn, mo bizin dir, pou dir, get sa, be nou pa bizin met kandida, les bann la lager eleksion la zot mem. Hein? Pa bizin mete. Nou va lager an 2029, ouswa nou va gete si pa nou anvi kontigne, nou pa anvi kontigne, parski si tel est le cas, be lepep la bizin pran so responsabilite, li osi, ki li anvi, ki li pa anvi, li pa kapav nek vire tourne, li mal deside kouma vote, e apre sak kou, kan pe sibir lekonsekans, li pe bizin vinn lor bann senn radio pou explike ki bann doleans, ki bann problem, ki bann tou, be kifer bizin ena sa? Kifer bizin ena sa? Ale, to the point. Alor, to the point, tre sinpleman, kan nou trouve ki sa sistem la pe deroule dan manier ki li pe deroule, be nou oblize get seki nou, pou nou, lasolision pou bouz divan. Lasolision pou bouz divan, se Linion Reform. Mo pe redir nou, eski enn dimoun ena enn swa zordi? Savedir, ou dir mwa kan Jugnauth bizin ale, Ramgoolam oblize vini, koumadir, eswi-glas dan loto, Jugnauth, Ramgoolam, Ramgoolam, Jugnauth. Eski se enn zafer, sa kartel politik la? Ou kone dan konstriksion, ena bann kartel. Ou kone, ha, de par lemond, hein? Kot ou pou trouv, enn la dir, a laeropor la, mwa mo pou bid, twa to met pli ser, mo gagne. Sa lepor la, to pran li pou twa, mwa mo pou bid higher. Sa sime la, twa to fer. Sa pon la, mwa mo fer. Dan politik Moris, mo trouv li vinn parey. Ou kapav explik mwa kouma Duval asiz 4 an dan lopozision, kouma lider lopozision, kan ariv dernie bout dan eleksion pe vini, savedir tou sa letan la ou pe dir bizin tir sa gouvernman la, dakor? Bizin tire, bizin tire, bizin tire. Right? Ou pe dir Jagutpal pa bon, Padayachy pa bon, lot pa bon, lot pa bon, ou pe ale mem. Ariv dan dernie bout, ou pran ou garson, ou met speaker laba, ou al kit li kot Jugnauth, li met li speaker, apre lerla. Ou rapel mo ti vinn lor ou plato isi. Zordi ou pe dir mwa, mo ti dir Nando Bodha, dan manier ki mo'nn explike. Be, ki mo ti dir ou lor Duval, sa osi ou bizin dir. Mo'nn vinn dir ou, Duval pe al fer lalians ek Jugnauth. E Duval ki ti dir li, li ale, li al divan komision elektoral laba, li dir Roshi Bhadain pena kredibilite, non, se fo. Zame pa pe fer okenn lalians. Be zordi kot Duval pe asize? Be zordi kouma Duval inn trair lepep morisien? Kouma enn dimoun ki'nn pran sa kas lider lopozision la, ki apepre 275 000 roupi par mwa, 275 000 roupi par mwa, miltipliye li par 13, ou gete komie li'nn fer. Miltipliye li par komie lane li'nn fer lider lopozision, komie milion li'nn pran larzan lepep. Be ou pena enn tigit dignite ki sa kas ki ou'nn pran la, ou pa gagn drwa vann sa lepep la, al asiz ansam ek dimoun ki ou mem ou'nn pran kas pou ou kritike? Be sa se Xavier Duval, seki li'nn fer lepep Quatre Bornes pou fer li peye pou sa. Lapopilasion morisienn pou fer so PMSD disparet. Akoz sa traizon la. Parski se so lagar sa pou li isi. Parey kouma inn ariv lagar pou boukou politisien dan sa pei la. 2029, enn ta figir ki ou pe trouve zordi, ou pa pou trouve an 2029, ou kone sa. Alor, ki mo pe dir ou, si lepep ou bizin plante pou rekolte. Ou oblize seme, plante, aroze, fer pie la grandi pou ou kapav gagn frwi la. Be, pa ignor Linion Reform zordi, parski mazine si nou, nou pa la, ki pou arive apre? Mazine ki pou ariv ou zanfan, mazine ki pou ariv ou landrwa, mazine ki pou ariv pei la. Ou'nn tase dan enn sistem. Roger Batin, konkretman. Ou'nn bloke dan enn kartel politik, Jugnauth trap Ramgoolam, Bérenger Duval. Linion Moris finn fer boukou, finn fer sertin dokiman, inn prezante, et cetera. Donk la, kouma pou fer pou met tousala ansam? Non, me nou'nn fini met li ansam. Nou'nn travay daraspie, get sa, sa 80 plis 20 reform la, nou, ou kone, enn sans, ankor enn fwa, enn travay Bondie ki nou'nn fini pibliye li. Kan nou ti pe pibliye li, boukou dimoun ti pe dir, "Wi, bann la pou kopie." Mo dir, "Non, be les li kopie, si pei la ena pou benefisie, li ava benefisie." Me omwin lide la, vizion la, inn inplemante, inn al devan. Be nou'nn fer li, nou'nn met li lor internet, nou'nn al partaze lakaz par lakaz sa. Right? Lerla nou'nn vinn avek nou 10 additional reform, ki sa osi nou'nn kominike, e bann la inn koumans kopie nou toutswit, hein. Kan nou'nn koz lor pansion invalid, nou'nn koz lor pansion vef, nou'nn koz lor sa bann anomali, nou'nn dir bes TVA 15 poursan vinn 12 poursan, nou'nn vinn explik boukou de soz ki nou'nn trouve kan nou pe fer port-a-port, kan nou pe zwenn dimoun, bann vre problem ki dimoun pe gagn. Carer's allowance double, se parski nou'nn trouv problem dan lakaz dimoun. Tou seki nou'nn vinn explike la. La, mintnan, nou'nn ariv lor nou 80 plis 10, nou ena 10 ki nou'nn fini prepare, 10 mezir, 10 reform kanon, ki mo'nn dir nou pou montre li apre Nomination Day. Be nou'nn fini fer li, nou'nn fini montre li a nou alie osi, ki zot kone ki ete. Aster, bann la, zot, zot ena zot program. Linion Moris ti deza ena so program. Be il se trouve ki ena boukou dan zot program ki overlap avek seki nou ena dan nou 80 reform, plis nou 10 reform, plis sa lot 10 ki nou pe al anonse, sa 80 plis 20. Be la, seki arive, seki nou dir, bon, be seki ena anplis, dan pou zot, nou get li. Me li pa'nn pran nou boukou letan. Kan nou'nn get li, nou'nn met nou de komite asize pou scrutinize tou sa. Dan 3 zer tan, bann la inn fini get tou, vinn dir, bon, be ena sa, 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 nou biro politik inn zwenn, nou dir nou pe dakor lor additionally ki nou pe al fer. Pou dir sa program komin, di, Nou, la, nou dan prosesis, get sa, zordi swar, nou pe zwenn 8 er edmi. Tou le kandida de Reform Party e de Linion Moris dan nou nouvo sema de Linion Reform. Nou ena nou bann dimoun ki nou'nn amene ki pou travay stratezikman pou fer nou gagn sa eleksion la. E mo pe redir ou, nou pe dir pena bare, nou pe al lager pou gagn eleksion la. E anplis, nou'nn fini armoniz nou program, e la, nou'nn met enn lekip bann avoue ek avoka. Ou kone konbien avoue, avoka, konbien avoka ena dan sa nouvo formasion la? Be, se inkrwayab. Ena enn panel davoka net ki pe travay lor armoniz sa bann reform la pou fer sa lafidavit la. E kouma lafidavit la pre, nou'nn dir Nomination Day le 22, les 60 candidats ont été enregistrés, be le 24, le 25, de trwa zour apre, nou pe al fer nou lafidavit devan Lakour Siprem e nou pou met sa trwa dokiman la ladan. Bann reform propoze par le Reform Party, bann mezir propoze par Linion Moris e le Code of Conduct ki Linion Moris ti prepare, ki nou dakor avek sa. Ale, ou finn boukou koz lekonomi la, il y a quelques secondes, Roshi Bhadain. Wi. Il est vraiment oblige ou koumsa devwal nou le nom du cadre, bann nom du shadow cabinet. Me a enn sertin moman, kan Linion Moris ti tousel, nou ti fini kone kisannla ti pou, ki kelke par reprezant, donk lekonomi. Li'nn res parey pou Linion Reform? Me non, me non, tou sanz mintnan, parski aster nou dan enn nouvo sema, Linion Reform, se, be get sa, kan bann la ti prezant ou, seki zot ti prezant ou, ant zot mem, mo pe dir, zot pa ti ena Patrick Bellecourt ek so lekip, zot pa ti ena Sheila Bunwaree, ki enn gran ekonomis, tou kone. E zot pa ti ena plizier dimoun ki zwenn zot an kour de rout, e aster mintnan sa nouvo lekip Linion Moris la, ki vinn dan enn lalians 50-50 egal avek Reform Party. E nou, nou ti pe prepar nou shadow cabinet deza. E nou, nou ti ena nou bann dimoun ki nou ti fini earmark pou pozisionn zot pou montre lepep dan tout transparans kisannla ki pou fer ki zafer. Be zordi, kan nou met toulede ansam, nou pe bizin, biensir, armoniz li an fonksion de tou sa. E li pou enn lekip solid, tre solid. Enfin, le ministre des Finances, on peut dire, le shadow minister of Finance. Non, me se pa zis minis finans, hein. Ou pou ena enn minis ki pou inplemant tou sa bann reform la. Pa bliye sa. E se sa ki pou al sanz pei la. Minis finans, enn zafer. Minis economic planning, enn lot zafer. Be minis pou inplemant sa 80 plis 20 reform ek lezot mezir la, sa, se enn lot zafer. Me tou sa, nou pou explik li, lepep pou trouv labote de seki nou antrin dir. Ale, me Roshi Bhadain, ale, out limilite, nou met laksan lor lafransiz. Eski kelke par sa lakor la, li pa inpe pli favorab a Reform Party? Kifer ou dir sa? Hein? Explik mwa, mo gete. Non, me taler la, ou mem ou pe dir, donk, Reform Party, 50 poursan, li enn sel parti, e Linion Moris, se enn koalision, 50 poursan, e dezieman, kan nou get sa deziem faver, entre guillemets, ki ou finn gagne, se ki si zame Lalians pa pran pouvwar, me dan parlman, se ou ki pou lider lopozision. Ben, se seki nou diskite, seki nou tom dakor. E kan nou tom dakor. Non, mo pe demann ou, eski kelkepar, mo pe poz lakestion. Be, ou kone, si mo panse enn zafer bon, mo pou al delavan. Si mo panse enn zafer pa bon, mo pa pou al delavan. Be, neseserman, si mo al delavan, se pou mo panse li bon. Ale, nou mark enn poz pou lapib e mo rapel ou ki ou kapav telefonn nou, ou poz ou kestion a Roshi Bhadain sur le 213 77 77, 213 77 77. Zoom Extra. Téléchargez notre application Top FM Radio sur App Store, Play Store et sur aussi Huawei App Gallery. Top FM Live TV, une grande première. Vivez en temps réel la première radio TV de Maurice. Découvrez notre studio, nos animateurs, vos hits musiques préférés en clip et l'info complète, factuelle et crédible. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. De retour dans Zoom Extra, notre invité Roshi Bhadain de l'Union Reform. Mo rapel ou ki, selon le deal ant les deux partis, l'Union Maurice et le Reform Party, donk, pou enn partaz du mandat à premier ministériel en cas de victoire aux élections. Kot Nando Bodha pou ena 2 an edmi e apre Roshi Bhadain 2 an edmi. Mo rapel ou ki ousi ou kapav poz tou kestion ki ou anvi a Roshi Bhadain lor 213 77 77, 213 77 77. E si larezi fer mwa sign ki nou ena Robin an lign. Robin? Bonswar, Michael. Bonswar, Robin. Bonswar, Met Bhadain. Bonswar, Robin. Sa fer lontan pa gagn Met Bhadain lor enn emision radio. Bon, mo pou vinn lor mo pwin direkteman. Wi, ale. Mo teni a felisit au fond du cœur Roshi Bhadain, parski li'nn resi montre enn grander dam fantastik pou fer sa lalians ki lepep lor koltar inn kontigne martele, inn kontigne demande. Lepep ti pe dir bann extra-parlmanter, fode pa ki zot diviz vot, me plito zot bizin federe. Mintnan ke se fe, Met Roshi, mo trouve ki Linion Reform inn is li o mem nivo ki sa de blok zenerik ki swadizan zot pe dir zot pe dirize a tour de rol depi 55 an. E toulede blok inn bien ramas fortinn depi sa roulman la. Roulman la, savedir, koumadir, bann politisien la, dan MSM, sirtou kikenn ti pe dir, zot vinn bann business party. Zot pa bann political party ki pe dirize, zot vinn fer biznes. E zot nouri bann die-hard e bann swiver, pou ne pa dir tiatwa, hein, ki pa konn nanye apar pran larzan e koul leres de lapopilasion. Erezman ki ou inn amenn san mezir reform e ou inn resi fer bann kolaborater Linion Moris konpran ki pou bizin al delavan, tou sinpleman, e inplimant sa bann mezir la, e mem pas par enn letap afidavit. Mwa, mo dir, se elokan sa achievement la, bos. Mo felisit ou pou sa. Mersi pou sa trwaziem fors la. Mo zis priye ki Bondie, le gran Manitou, ki sa lepep admirab la konpran ki bizin eradik sa bann vie politisien. Mo bizin dir vie, parski mwa osi mo pou vinn vie, enn zour tou dimoun pou vie. Kan dir vie, pena nanye de mal ladan. Mo pa pou dir dinozor, me mo dir vie politisien. Li konn bann moter, li konn enn vie moter ki delwil pe fane. Mersi pou nouvo moter la. Mersi. Ale, ale, mersi, mersi, mersi Robin. Robin enn partizan, si mo pa tronpe. Pardon, wi, manier ki li pe koze, mo pe trouve li kontan bann mezir de Reform Party. Be ekoute, boukou dimoun dan lapopilasion nou gagne koumsa, hein, ki kan nou marse, get sa, kan nou marse lor terin ki nou gagne. Mo'nn fer boukou, boukou port-a-port, mwa, personelman, avek mo de koliste, Géraldine Geoffroy e Riyad Subrathie dan nimero 20. E apre, ena boukou bann dimoun Reform Party ki donn nou feedback dan nou biro politik, de par ki pe arive dan Moris, dan lezot sirkonskripsion. Partou dimoun pe dir sanze, bizin sanze. Me selman lerla nou, nou inpe pli vizilan, nou dir li, be kan ou pe sanze, ki ou pe sanze la, ou pe sanze pou remet Navin Ramgoolam? La, li dir, non, tou bizin ale. Bizin sanzman an profonder, bizin vre sanzman. Me zordi, mo pe trouve ki sa dezir pou enn sanzman la, li reel, li palpab. Li pa enn zafer ki, kouma dir, ou kone, dimoun la pe kalkile. Mo trouve dimoun la inn fini interioriz lefet ki li'nn anvi enn sanzman, li'nn ase, li'nn ariv enn sitiasion kot li'nn vreman fristre, li ena mem ziska mo kapav servi lemo li'nn degoute. Me la se kot nou ete. Me li degoute, non selman ek Jugnauth, ek gouvernman Jugnauth, li degoute ek Navin Ramgoolam osi. Li'nn trouv sa kofor la grene divan li. Li'nn kone ki'nn arive avan 2014 pou lekel li'nn bizin ale al met Navin Ramgoolam ek Bérenger deor. Kouma ou kapav fer li reaval sa opsion de Bérenger Ramgoolam la, mem si ou'nn met Soubron ladan? Li pa posib. Ale, Roshi Baden, mo pe trouve ena serten editorial isi pe dir sa, zot pe rapel ki ena, dapre enn dernie sondaz, 68 poursan de bann dimoun petet anvi sanz sistem ou enn sanzman, me bann la pe dir koumsa ki ant dimoun la anvi sa e ou al rekonkretiz sa an vot pou enn parti, pou enn trwaziem fors. Donk, eski ou konsian ki se sa gro travay ki pe atann zot antan ke trwaziem fors alternativ ou tout ot parti ou formasion ki kapav aspir pou vinn sa trwaziem fors la? Alor, mo dir ou, mwa, Nando, Rama, Géraldine, Patrick, tou bann lezot kamarad ki ena, Sheila, et cetera, nou pou bizin kapav dan sa 20 zour la fer nou maximum pou montre o pep ki vwala, on est là, on peut faire ce travail, e nou sel opsion ki ou ena, si ou pa anvi pas dan sa martir, mizer, e kouma Michel la dir ou, kouma dir, bann business parties ki pe al roul pei, sennla pe gagn tel kontra, lot la pou gagn tel klinik, lot la pou gagn tel zafer. Anfin, finalman, ou trouv kofor dan lakaz dimoun, et cetera. Mo montre ou enn zafer ki fer mo dir ou bizin met Linion Reform. Ou kone, enn dimoun ti donn mwa enn biye pou kan li'nn tann mwa pe koz lor devaliasion roupi, li'nn amenn sa, li'nn donn mwa, li dir mwa get sa. Mo montre sa, si mo pa kone si pa tou dimoun kapav trouv sa kot ou. Li bon la, lor lekran pe trouve. Si larezi kapav, wi. Ale, right. Se enn biye de, ou pou trouv li, ale, $1 billion, inn ekrir lor biye la. 1 miliar. Enn biye, sa biye la, se 1000 milion dolar zimbabween. 1000 milion. Ki ou kapav aste ar sa? Ki ou ti kapav aste ar sa? Pa mem, mo pa kone mwa, enn pake sigaret dan laboutik, enn dimoun pa ti kapav aste ek sa. Ki vedir ki sa pei la, so larzan nepli ena valer. Mazinn ou, mazinn ou bien ki pou ariv Moris. La, zordi, mo'nn tcheke la. 1 dolar, li pe vinn apepre lor 47 roupi, li 46,80, 46 kiksoz. 47 roupi 1 dolar, ki ti 35 roupi, alon dir, 9 an de sela. Depi 2015, 2016, mo krwar 2018 mem, ofet, si nou pran li lor fliktiasion ki ti ena. Me mazinn ou, tou seki nou aste kout pli ser, nou pe vinn pov. Nou enn pei ki pe roul lekonomi lezot pei. Mo redir, nou enn pei ki pe roul lekonomi lezot pei. Nou anvi touris vini, amenn deviz etranzer. Zordi, kan ou gagn biznesmenn morisien, li pou al labank komersial, li pou dimann deviz, ke se swa dolar, ke se swa liv sterlin oubien ero, ena peniri, li pa pou gagne. Labank santral pe bizin vann nou rezerv pou li met deviz etranzer lor marse ki bann labank komersial pe aste ek labank santral, e pou ki sa inportater la kapav gagn sa deviz la pou li pey so fourniser deor. Ki vedir nou enn lekonomi ki pe roul lezot lekonomi. Mo'nn dir ou sa, disel nou pa kapav fer. Mo'nn dir ou pwason nou pe inporte. Nou ena enn oditris ou enn oditer an lign. E bon, mo kapav dir ou ki ena dimoun inn dir ki ou ti kapav fer enn bon profeser dekonomi. Mo pa kone, petet ti enn so sans karyer. Me non, se pa profeser dekonomi, se larealite morisienn. Tou Morisien bizin trouve. Ashley ou Ashley, mo pa'nn resi. Ashley. Ashley, misie Ashley, bonswar. Wi, bonswar. Ale, nou ekout ou, misie Ashley. Mwa, mo bien kontan nou gagn trwaziem fors dan sa pei la. Depi 56 an, nou pas mizer ar de parti la. Mo pou dir ou, Roshi Baden, trwa kestion, vit, vit. Wi. Sak kou kan bann dimoun gagn problem, zot bizin telefonn radio pou rezoud sa problem la. Me pourtan, ena bann depite inn eli dan sa landrwa la, bann minis. Me pa trouv zot bout ditou. Ki solision ou ena pou sa? Sa enn. Apre, deziem zafer, deziem kestion, kan enn dimoun parti pe al get so zanfan deor, so pansion fini koupe. Ou konpran? Absoliman. Apre, trwaziem kestion, parfwa ou trouve bann minis, kan zot rant dan avion, zot pran, zot pas pou VIP, pa kapav fouy dan zot valiz. Sa ki pou fer pou sa? Ok, se tou mo ena pou dir. Ale, trwa kestion de misie Ashley. Non, premie zafer, les mo dir lor zafer pansion koupe kan vwayaze la, se enn de bann reform ki nou fini amene, nou fini propoze, se konpletman inzis ki kan enn paran, enn granparan, pe al vizit so bann zanfan ki inn al deor, plis ki 6 mwa, e lerla ou trouve ki kan li retourne. Non, me ena boukou ka kot mwins ki 6 mwa, si zot inn koupe, hein. Boukou dimoun i vinn get nou, nou bizin telefonn biro sekirite sosial, al gete kifer inn koupe, e pou remete kan inn koupe la, pou refer gouvernman remet sa, sa letan ki sa pran la, be dimoun la. Alor la, nou pran enn reform ki nou pas enn lalwa ki li pa pou koupe. Parski si enn dimoun inn kontribie de par so working life, kouma nou dir, pou kontribie pou fer lekonomi Moris vinn kot linn vini e li gagn so pansion, e ou pa gagn drwa. Ou kone, mo trouv sa etonan ki okenn sa bann dimoun ki inn sibir sa kalite prezidis la pa'nn al lakour ziska ler. Parski si enn sel ka ti al lakour, mo sir ki Lakour Siprem, an so sazes, li ti pou trouve ki ou pa kapav priv enn sitwayin morisien de so pansion parski li inn al vizit so fami deor pou 7 mwa, 8 mwa, se pa ki ete. Le drwa imin pa permet sa. Alor, se larezon ki nou met sa reform la. Deziem zafer, minis vwayaze, definitivman, pou ena bann lekipman bien sofistike, X-ray, tousala, ki so valiz, so bann zafer ki li pe pase, definitivman, bizin skritini. Nobody is above the law, nobody can be above the law. Sa se kouma enn demokrasi fonksione, malgre finn ena bann abi dan lepase, me pa pou ena sa bann abi la divan, sa mo kapav garanti ou. Akoz sa, ou bizin dimoun serye kouma Premie Minis ki pou mean business. Trwaziem zafer, seki mo ena pou dir lor, seki sa. Ena bann dimoun pa gagn problem, zot bizin telefonn, paspor radio. Non, li pe dir ou depite pa fer zot travay. Me konpran zafer bien, lepep osi ena enn zafer a konpran. Mo pran lokazion pou mo explik sa. E an tout transparans, hein, mo anvi ki dimoun konpran sa. Ou kone, ena de kalite eleksion dan Moris. Hein? Ena enn eleksion ki apel eleksion minisipal, ena eleksion pou vilaz osi. Apre, ou ena eleksion zeneral. Kan ou pe vote pou enn eleksion zeneral, ou pe vot 60 dimoun pou ou met dan parlman, dan Lasanble lezislativ. Sa so non sa. Hein? Laba, se lezislativ. Par kont, dan eleksion minisipal, ou pe met dimoun pou zer laminisipalite, sa lavil la, oubien eleksion vilaz pou met dimoun dan Village Council, District Council, pou zer sa vilaz la, ek sa landrwa la. Alor, kan ou ena bann problem an term ki pe bizin bous trou lor lari, problem drin, problem delo pa koule, problem elektrisite, tib inn brile lor sime, et cetera, et cetera. Be akoz sa ki nou ena eleksion minisipal kot lepep swazir so bann dimoun ki li pe vote, bizin ena lemer, bizin ena deputy mayor, bizin ena tou. Aster dan nou sistem, nou konstitision, kan ou vot sa bann dimoun ki sipoze roul pei, roul pei vedir, dan sa 60 dimoun ki eli la la, enn parti pou fer lopozision, parski dimoun pa vot neseserman pou lopozision. Malgre boukou dimoun dir, "Ou kone, Roshi Bhadain bizin ou dan parlman pou protez nou laba." Ena dimoun dir mwa sa. Zot pa get zis an term gouvernman, dan mo ka, zot get li an term proteze isi, setadir an term ki ou bizin fer enn lopozision a enn gouvernman. Me kan ou vote, ou pe vot dimoun la pou li eli. Fode ou eli dimoun la, ou met li dan parlman pou li fer, ke se swa gouvernman ou lopozision. Akoz sa, mo dir ki mo pa pe swaf Premie Minis, sa kantite la ki ou dir mwa, mo pou al lager ek Nando Bodha pou sa premie 2 zan edmi la. Mo prefer dir, ok, mo dakor ar li, li fer so premie 2 zan edmi, mwa, mo pou fer 2 zan edmi apre la. E si nou pa'nn gagn gouvernman, mo pou fer lider lopozision 5 an. Akoz sa ki mo'nn aksepte sa. Parski ou bizin enn check and balance mechanism. Si napa enn gouvernman vini fer tou dominer ki anvi ar ou, ou'nn gete ki'nn arive dan dernie 5 an. Bizin extra-parlmanter. Extra-parlmanter inn fer pli boukou travay ki parlmanter dan dernie 5 an. Be mazinn ou, zordi si ou pa gagn, alor dir mwa mo pa'nn dan parlman, be mo pa pou kontigne asize, al fer video, al vinn lor ou radio, mo pou al fer mo profesion. Parski kifer mo pou bizin kontigne al tir lafime dan lizie, kan pou mwa mo konsidere la ki lafime la inn bizin fini sorti dan lizie dimoun la. Dayer dimoun dir mwa, nou konpran boukou bann zafer ki nou pa ti kone, ziska ki ou'nn vini, ou'nn explik nou. Ou mem taler la, ou pe dir mwa lor lekonomi, ou'nn dir mwa mo kapav al fer profeser lekonomi, tou zafer. Me pa se sa. Mo explik dimoun la, mo explik dimoun. Non, ou'nn dir, mo pe dir, hein. Ah, li pa korek. Les mwa, mo fer, ah. Me taler la, taler, ale, ale, an tout imilite, An tout imilite, Michael, mo les ou fer, mo les ou zwe video ki mo'nn dir avan e ki mo pe dir zordi. Mo les ou fer tou. Pena problem, korek. Le nouvo Roshi Badin, ok? Ale, right. Me non, laverite se kwa? Laverite se ki dimoun la, li, li bizin pran responsabilite li osi. Sitwayin. Li bizin konn vote. Li bizin kone ki'nn ariv li pandan sa letan la. Dimoun pa kapav kontigne depo fix, koumadir enn lekip foutbol. Ki koumadir li tel lekip, ouswa li tel lekip, so granper, so mama, so papa ti koumsa, be li koumsa. Non, get pou zanfan, pa get ki ti ete dan lepase, get ki pou ete dan lavenir, get ki pou arive dan lavenir. Nek mars dan ninport ki plas dan Moris. Aster mo dir ou fran, lavil, vilaz, tou parey. Get kantite droge partou. Get bann madam pe kapav marse lor sime. Nou les Ramdev poz so kestion. Ramdev, bonswar. Wi, mo espere ou ankor la, wi, ou ankor la mem, Ramdev. Michael, bonswar. Bonswar, bonswar. Ale, nou ekout ou, misie. Bonswar, Roshi. Mersi, bonswar. Wi. E mwa, mo ti pou anvi gagn konfirmasion de misie Badin. Badin. Wi, sorry. Ou kone, mo enn tipe vie, parfwa mo miss, parfwa mo rat bann soz la, sorry pou sa. Me mo ti anvi gagn lasirans e konfirmasion de misie Badin, si demin li vinn o pouvwar, je bien di la, hein, si demin li vinn o pouvwar, eski bann zournalis pou ena liberte travay dan zot radio e dan mem lapres, zot pa pou persekite, zot pa pou bizin kit zot radio, zot pa pou bizin, malgre ki zot fer bann bon travay, zot inn fer boukou pou sa pei la e pou bann dimoun dan lebezwin. Eski misie Badin kapav donn mwa enn garanti ki li pa pou persekit bann zournalis e li pa pou alerzi avek bann zournalis kan bann zournalis pou poz li kestion? Parski nou kone ena bann zournalis, mem dan Annabelle, ki inn fer boukou. Sa ki Radio One inn fer, anfin, tou radio inn fer, hein, me Radio One, mwa, mo'nn witness sa ki li'nn fer, mem Finé Salès, okenn radio pa. Ale, vwala, misie Ramdev, mo panse ou'nn konpran so kestion. Mo pa kone par rapor ki fer zournalis, petet par rapor Annabelle la, se mo koz zafer Gilbert Bablee, sa. Par rapor a Darren ki li pe poz sa kestion la, mo pa kone, hein. Mwa, mo pe dir ou enn zafer bien sinp. Get Reform 33. Dan Reform 33, le misie an kestion, li demann enn lasirans. Mo donn ou, tonton, lasirans konple, garanti, ki Reform Party, li pou laliberte dexpresion, li pou ledrwa imin. E Linion Reform, li osi parey. Linion Moris ti deza pe dir ou seki li pe dir ou, lor bann drwa imin, me isi dan nou Reform 33, liberte dexpresion, ou kone lisans radio prive pou 3 an, sa gouvernman la inn mete, ki, pardon, lisans radio prive, aster la, zot inn fer li vinn pou 1 an. Nou, nou dir nou pe remet li pou 3 an, kouma li ete avan. Kifer nou fer sa? Pou ki kapav koze lor radio. Pou zournalis kouma Michael kapav poz mwa tou kestion. Li kapav montre mwa video ki mo'nn dir avan e ki mo pe dir zordi. E li kapav an tout liberte fer so travay. Deziem zafer, mo pou dir ou koumsa, ki nou'nn dir nou pe introdwir bann TV prive avek bann news item. Seki ve dir kan ou anvi get news, ou pa get li zis lor MBC TV, parski MBC la inn vinn zouti de bann gouvernman pou manipil lopinion piblik. Bon, mo panse ki dimoun aster nepli manipilab, kouma ti ete petet dan lepase, me zot servi MBC la a outrans ziska zordi, e nou'nn dir ki sa 150 roupi ki pey MBC la, nou pe anlev li konpletman. Me odela de sa, Ramdev. Ramdev, mo pou dir ou enn zafer. Ou kone, mo krwar ou bizin al dan lepase pou konpran bien ki Roshi Badin fer, konpare avek seki boukou lezot dimoun dir ek fer. Ou konn enn zournalis apel Dharmanand Dwarika, ki'nn desede. Mwa, mo'nn al defann Dharmanand Dwarika devan Konsey Prive Larenn Dangleter ansam avek enn Queen's Counsel, Sir Geoffrey Robertson. Right? Nou'nn paret ansam, nou'nn lager pou sa zournalis la. Ou kone kifer? Parski pa anpes koze, ti pran sa zournalis la, ti met li dan prizon. Kan li ti ekrir enn lartik lor Samedi Plus, li ti redakter an sef Samedi Plus, ti met li dan prizon. Ou kone lor ki li ti ekrir? Lor Ramgoolam so zafer Ros Nwar. E kan li ekrir lor sa zafer Ros Nwar la, ou trouv enn seri de persekision ki koumanse kont li, e finalman, li al trouv li dan enn sitiasion kot li'nn scandalize the court. E finn ena bann lezot lafidavit de enn ansien avoka, et cetera. Alor, ki ti pibliye, me kan ou get sa dominer ki fer ek sa zournalis la, ou met li dan prizon, ou met li dan prizon parski li'nn ekrir enn lartik de pres. E ou kone kan nou'nn al devan sa lakour la, devan konsey prive, ki sa bann law lords la, ki sa bann ziz la dir laba, li dir koumsa, ki ditor enn dimoun kapav fer ou ek so koze, ki ou bizin pran li met li dan kaso? Li dir ou koumsa, sa bann zafer dan, ou kone, dan lot lemond bizin dir, hein? Bann ofans kouma sedision, bann ofans kouma, pe dir ou'nn ekrir enn zafer ki bizin criminal defamation. Tou sa bann zafer la, inn bann zafer arkaik. Zordi, li dir ou, si ou anvi enn remed, ki enn dimoun inn koz kont ou, ouswa enn dimoun inn dir bann parol, bann mo ki li pa gagn drwa dir, ou pourswiv li o sivil. Ou pourswiv li pou domaz e intere, ou pourswiv li pou difamasion. Ena enn remed. Ou pa bizin lev zournalis la, met li dan kaso. Lepok Navinchandra Ramgoolam, ou rapel kan zot ti ramas Charisma Beeharry depi dan Radio One pou amenn li dan kazern santral parski li ti dir Premie Minis malad, pa pe al dan enn evennman. Gard desann pran li depi dan Radio One kot kazern, mem pre dan kwin, pran li al andan. Dan Manan Dwarika, mo dir, ou kone konbien zournalis inn sibir konbien zafer sou Navin Ramgoolam e osi sou Pravind Jugnauth. Me zordi, kan sa tonton la pe dir sa, mo pe donn li lagaranti ki pa pou ena sa bann zafer la. E atann, avan mo fini, mo dir tonton la ki garanti mo pe donn li. Li kapav dir mwa sezi so parol. Me mo dir ou, nou pe fer enn lafidavit. Atann, mo explike. Non, non, nou fer enn lafidavit. Nou pe fer enn lafidavit devan Lakour Siprem, ki sa reform 33 la, avek sa 80 plis 20 reform la, nou pou fer li, e nou pou fer li dan 5 an la. E nou pou donn dimoun so opsion. Samem ki mo'nn dir ou taler la, mazine pena Linion Reform. Mazine nou pa la. Be ki ou fer? Ou tir Jugnauth, ou remet Ramgoolam, be ou regagn kes kouma dan Manan Dwarika, ou rapel ki ti ariv sa madam Nandani Soonack, so mari, kan Radwa ti lev li, ti met li dan kaso? Ou rapel ar kisannla madam la ti pe promne pandan ki mari la ti dan kaso? Ou pou remet sa aster? Nou ena Kumar. Kumar, bonswar. Bonswar. Wi, bonswar. Ale, nou ekout ou, Kumar. Wi. Mwa, mo ena enn soz pou dir ki, mo krwar Roshi ek so lalians ena boukou rezon, parski azordi, ou pa kapav tir enn Ali Baba, ou met enn swadizan pou koriz bann Ali Baba, sa kou la, lot la osi vinn Ali Baba. Mo krwar dimoun pa kapav tir sa Ali Baba, met lot Ali Baba la. Mo krwar dimoun bizin enn swa ant de Ali Baba, ki zordi Roshi avek Nando Bodha, avek Valayden, inn donn lepep enn sans pou dres sa pei ki apel Moris la. Parski si ou get bien, ziska zordi nou pe ankor atann. Parski mo rapel Premie Minis dir atann, atann, ziska zordi pe atann Angus Road ki pou arive. Medsinn. Nou tou rapel medsinn. Medsinn, Boukou, ena boukou, boukou lanket ki ziskisi nou ankor pe atann, pe atann ki. Ale, mo krwar nou konpran le sans de ou kestion, Kumar. Ou kone, mo remersie Kumar pou so obzervasion, me se vre seki li pe dir. Get sa, ou bizin konpran zafer, nou osi nou imin. Ki li mwa, ki li Rama Valayden, tou lekip ki nou ena, Nando Bodha, Patrick Bellecourt, tou dimoun, Geraldine Geoffroy, tou dimoun ki ena, François Henry, tou dimoun, nou imin. Nou pe fer sa pou nou pei. Nou dir nou pe bes lapey minis, depite, pa bliye sa. Sa osi, bann kamarad Linion Moris inn aksepte, hein, parski se te enn bann kondision Reform Party dan so reform, ki nou pe bes lapey minis, nou pe bes lapey depite, e sa sistem pansion avi pou bann parlmanter. Get kouma la, Xavier Duval, so garson pou gagne la. Tou sa la, nou'nn dir ki li dan nou reform, nou pe fer lafidavit pou nou fer sa. Me nou imin, konpran mwa bien. Si nou, nou pe fer otan zefor, mwa, mo fer otan, ou kone, mo dir ou enn zafer avan nou termine, Michael. Lot zour, Rajesh Bhagwan inn dir mo tifi kouyon. Mo tifi pa kouyon, li. Li'nn al aprann Langleter, li'nn fer so degre, li'nn fer LLB, li'nn gagn first class dan so LLB honours. Li'nn fer so lexame avoka, li'nn gagn outstanding dan so lexame avoka. Enn Rajesh Bhagwan dan enn kanpagn elektoral, ou dir mo tifi kouyon, kifer? Parski li pe telefonn dimoun, pou li dir dimoun koumsa, kifer bizin vot Reform Party, e kifer, non, me mo pe dir ou, mo pe dir ou ki sakrifis nou, nou fer. Kapav lepep pa kone. Kapav lepep pa pou kone, konbien papa pou aksepte ki enn dimoun vinn dir so tifi kouyon? Konbien papa pou aksepte ki enn dimoun vini, vinn dir so zanfan ki li'nn elve kouyon? Konbien papa, konbien mari pou aksepte ki enn dimoun vinn koz koze so madam dan enn kontex, li pe vinn dir, mo madam pe telefonn dimoun, li so madam pa'nn telefonn dimoun zame pou dir, al vot pou so misie, al vot pou Reform Party, al vot pou 80 Reform. Be ou la, ena enn zafer apel phone campaigning. Kapav misie Bhagwan, li abitie fer sa politik lezane 80, dan manier ki li fer, li pran, mo pa kone, lafarinn, li al kol lafis, sipa ki li fer. Me zordi, non, zordi ena teknolozi. Zordi, dimoun kapav fer phone campaign, dimoun kapav fer video call. Mo pa neseser rant dan lakaz enn dimoun pou mo dir sa dimoun la, kouma ou kone, mo vinn bwar dite dan ou lakaz, vot pou mwa. Mo kapav fer enn video call, li get mwa, mo get li, mo koze. Parey kouma la, mo pe koz ar ou. Ale, ou finn reponn li lor rezo sosio, ou tifi isi finn reponn li. Non, me pa zis sa. Non, me pa zis sa, li vinn dir ou, non, li vinn dir ou enn lot foste, li vinn dir ou kan mo garson ti eli kouma konseye, prezidan konseye vilaz Albion, get ki li dir ou, kalite alegasion la. Li dir ou, ah, li'nn al aprann Langleter 2 an, li kontigne pran kas prezidan vilaz. Totalman fos. Mo garson inn sorti kom prezidan vilaz, Christophe César, enn lot manm de Village Council ki vinn prezidan, kapav al verifie dan District Council. Mo garson pa bizin pran kas prezidan vilaz pou li al fer so letid, li. Me ki Rajesh Bhagwan krwar li ete pou li fer sa kalite alegasion la lor mo fami? Mo koz so fami, mwa? E aster mo pou dir ou enn zafer. Si mwa mo ti ena pou koz so fami, be nou ti pou al gete komie lasiri so frer inn opere pou met komie dibwa partou. Wi, la nou rant dan bann so alegasion la. Non, me li pa posib. Mo dir ou, mo pe vinn ek imilite. Kan mo dir ou mo pe vinn ek imilite, kan mo dir ou mo pe dakor pou ki mo nepli al vinn koz ek enn sertenn fason. Me pa ve dir ki ou mars lor mo lipie, pa ve dir ki ou vinn koz koze mo fami, hein. Sa zame mo pa pou tolere sa. E lepep pe gete, tou papa ki pou al vote, tou mama ki pou al vote, tou zanfan ki zordi li kone ki enn dimoun dan politik apre otan lane vinn fer sa. Be, ale, ok, pena problem. Si mwa mo retir mo kandidatir, mo ale aster. Mo dir mo pa anvi ki dimoun koz koze mo fami. Mo enn avoka, mo enn exper kontab, mo bann zanfan inn aprann, mo pa dwa personn nanye. Zot tou inn vinn profesionel. Be mo pena nanye, pou kisa mo pe lager, Michael? Pou kisa, non, depi taler la, dir mwa, pou kisa mo pe lager? Enn moman, sa inn travers, sa inn travers. Mo pa dwa personn enn sou, mo'nn fini pey loan lor mo lakaz, mo'nn travay 15 an deor, mo'nn res Langleter, mo'nn travay Lafrik, mo'nn travay Lamerik, mo'nn travay partou, mo'nn direkter l'ICAC laz 30 an, mo'nn fer minis dan mo pei, mo'nn fer avoka kes devan Privy Council. Dir mwa enn kou, pou kisannla mo pe lager la? Pou ki zanfan mo pe lager la? Mo pe lager pou mwa, mo pe lager pou zanfan mo bann kamarad zordi. Mo pe lager pou mo pei. Mo pe lager pou sanz enn sistem. Mo pe lager pou pa regagn Jagannath Ramgoolam, parski tou sa dominer nou trouve la. Mars enn kou dan nimero 20, ou gete komie droge sintetik partou kot ou ale. Dir mwa kouma enn madam pou mars lor sa sime la, dan sa 5 an ki pe vini la, dan Coromandel, dan tou sa bann rezion la. Ale, Roshi Baden, plizier repriz ou pe dir ki lide petet retir ou kandidatir finn travers ou lespri. Me si zame lapopilasion desid pou pa fer konfians a sa lalians la, donk Linion Reform ou mem a ou, Roshi Baden, eski, ki ou fer? Si mo pa'nn eli, mo pa rant dan parlman, mo pou bizin revwar tou. Mo pou bizin revwar tou. Mo pou bizin pran enn desizion bien inportan dan mo lavi, si mo pa'nn eli, mo pa'nn rant dan parlman. Aster mo pou dir ou enn zafer, ki nou gagn gouvernman, ki nou gagn lopozision, ki nou met sink dimoun dan sa parlman la, mo laba, mo pou travay pou sa popilasion la, mwa. Mo pou lager pou sa zanfan la, so lavenir, mwa. Me selman si mo pa'nn rant dan parlman, mo pou bizin revwar tou. Ale, vwala. Mersi boukou, Roshi Baden. Mersi. Bonne soirée à vous et bonne soirée à... Merci, Michael. Zoom Extra. The top station for Mauritius. Téléchargez notre application Top FM Radio sur App Store, Play Store et sur aussi Huawei App Gallery. Top FM Live TV, une grande première. Vivez en temps réel la première radio.